يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Цу кераста нахага товжар а, цу кераста нахага оагӀув балар а бусалба динагахьа Ӏаламнаха белгал ма дахар, шин тайпара да уж хьалха дӀабахача Ӏаламнаха, салафу солихь заманга баьха болаш бола боккхийча имамаша а, тафсира Ӏаламнаха белгалдаьккхад-кх, из кераста нахага бусалба саг товжар, царга из валар, е царга цо оагӀув балар, из шин тайпара да. Керттера ши бахьан да, ши куц да цун. Хьалхардар, дий хьона, الموالاة الكبرى да, доккха долаш дола хьо царга товжар да. ШоллагӀдар, дий хьона, الموالاة الصغرى, зӀамагӀдар да. Цудухьа, дий хьона, из доккха долаш дола хьо царга товжар, из а ший доакъош долаш да. Кераста нахага саг товжар, из а ший доакъош долаш да, доккхагӀдар. ДоккхагӀдар саг кераста веш долаш дола бахьан да, зӀамагӀдар саг Ӏаьса веш, амма бакъда саг кераста ца веш дар да, да доккха долаш дола ширк е, зӀамагӀа долаш дола ширк е, е доккха долаш дола куфр е, зӀамагӀа долаш дола куфр е яхаш санна, иштта декъалуш да из кераста нахага саг цо оагӀув балар а, кераста нахага из товжар а, бусалба нахагахьа ший бехк беш бола оагӀув цу кераста нахага беккхар, цу куц тӀа да. التولي بالقلب, из малагӀдар да аьнна аьлча, فيكون بحبهم وتوادهم وموافقتهم بالقلب والميل إليهم بالباطن. Нагахьа санна, дий хьона, хьо уж дег чура дукха безаш вале, уж кераста нах, хьо царга товзаш вале, хьа дег чу хьа къайла доагӀаш долаш дола хӀама, дий хьона, царна тоам беш да хьа, царна раьза ва хьо, цар дина раьза ва хьо, уж дукха безаш ва хьо, цар хӀама дезаш ва хьо, уж котбалар дезаш ва хьо, бусалба наха тӀехьа уж котбалар дезаш ва хьо, из хьа дегаца дар да. Ер ший къаьстта да, кхыдолаш дола доакъош дӀаувш доацаш, къаьстта духхьал, дий хьона, ший, эрсий меттала аьлча, самостоятельно долаш дола дакъа да ер, кхы укх наха, дий хьона, хӀама дӀатоха ца дезаш, саго ший дегаца цхьа цу кераста наха мувалат дар. То есть, из царга товжар, из царга валар, цо царга оагӀув балар, из дегаца дар да. ВаллахӀи, цу меттаца цо оале а, е маьженашца цо ший царга хилар, ший кераста нахага валар, цо, дий хьона, мел чӀоагӀа маьженашца цо из гуш ца доаккхе а, дег чу хилча из кераста веш, дег чу хилча из кхоачам болаш, из кераста хила, иштта дар да ер дакъа. ШоллагӀа долаш дола дакъа да التولي بالفعل. Ер а ший отдельный дакъа да, самостоятельно долаш, къаьстта долаш. Кхы, дий хьона, кхыдолаш дола хӀама шийга дӀатоха ца дезаш. Саго ший Ӏамалаца, ший, эрсий меттала аьлча, ший действешца цу кераста нахага оагӀув балар. Из мишта хул аьнна аьлча, فيكون بنصرة الكفار والدفاع عنهم والتحالف معهم ضد المسلمين. Нагахьа санна, дий хьона, хьо цу кераста нахах га доахаш, бусалба наха духьала ваьнна, бусалба наха духьала ваьнна, дий хьона, кераста нахаца цхьана барт а ваха, бусалба наха духьала хьо дов деш вале, е бусалба наха духьала хьо цу кераста нахах гӀо деш вале, из а, дий хьона, доккха долаш дола керастал да, е хьалха хьоахадаь долаш дола, е дегаца даре, е маьженашца, Ӏамалца даре, шоайла вӀаший бувзам болаш дац. Нагахьа санна, дий хьона, хьо дег чура мел чӀоагӀа хьо царна дин котдалар хьо дезаш веце а, мел чӀоагӀа хьо дег чура царна раьза веце а, белхаца Ӏа из дӀагучадаьккха дале цу кераста наха, цу кераста наха хьо хьай белхашца хьо гӀо деш вале, бусалба наха духьала. ТӀаккха, дий хьона, хьо дег чура раьза хинна де дезаш дац Ӏа из, дег чура кераста хила лаьрхӀа волаш де дезаш дац Ӏа из. Мел чӀоагӀа дунен пайдана Ӏа из дой, дий хьона, ший из действие, из ший самостоятельно керастал хьахулаш я из, цига, дий хьона, дог е, е, дий хьона, Ӏакъидат Ӏа дог теша даре, е дегаца, дий хьона, Ӏа из хьаьнал даре, е, дий хьона, дегаца цу кераста наьха дина хьо раьза хиларе, из цу юкъе тохаш дац. Духьал Ӏа хьаеш йола йола действие, из кхоачам болаш я хьо кераста ве. Цудухьа, дий хьона, цу метте, дий хьона, из дог, дий хьона, бехкам отт, дегаца из раьза хилар яхаш дола хӀама, из деха къамаьл да, из харц мнени я. Цудухьа, дий хьона, кхоалагӀдар да, Ӏаламнаха белгалдаьккхар, из التولي بالقلب والبدن والفعل. Масала, дий хьона, хьай дегӀаца а, хьай белхаца а, хьай дегаца а ва хьо цу кераста наха тоам беш, бусалба наха духьала волаш. Из, дий хьона, мишта хул аьнна аьлча, فتكون بموافقتهم في الظاهر والباطن. Ер кхы а бӀеха да, эггара ирчагӀдар да ер. Хьа дегаца а, хьа меттаца а, е хьа маьженашца а хьагучадоаккхаш да. Дег чура царца ва хьо, гучахьа хьай дунен пайда царца ва хьо. ТӀаккха из геттара бӀеха да, хӀана аьлча Пайхамара замангахь, صلى الله عليه وسلم, хинна болаш бола мунафикъ нах, гучахьа, дий хьона, бусалба нахаца болаш, къайла, дий хьона, цу бусалба наха духьала болаш хинна болаш бола мунафикъ нах, царел бӀехагӀа ва ер шийгахь долаш вола саг. Ер а, дий хьона, доккхагӀа долаш дола керастал да, саг дин чура вохавеш да. Цудухьа, дий хьона, иштта да доккхагӀа долаш дола мувалат, цу кераста нахага товжаре, царга Ӏа оагӀув беккхаре, хьо уж раьза бе гӀертаре доккхагӀа дола дакъа да. А зӀамагӀдар малагӀдар да аьнна аьлча, зӀамагӀдар, дий хьона, из уже шийгахь, дий хьона, цхьа да кераста наьха гӀулакхашта хьо тӀехьаварзаре, е да кераста наьха, дий хьона, цар меттага, е цар дегӀа оамалга, е цу кераста наьха, дий хьона, гӀулакхашка хьо тӀехьаварзаре, е цар даздеш дола праздникаш, цар даздеш дола цӀай, цу цӀайга хьо тӀехьаварзаре, иштта хьо царна тара веш долаш дола белхаш, уж зӀамагӀа дар да, хьо кераста веш дац из, амма бакъда доккха долча къинойх къа да из. Цох лакха волча Дала мувалат аьнна цӀи яьккхай, Ӏумуман дий хьона, цу юкъе доагӀаш да из, амма бакъда саг кераста веш дац. Вот уж мо долаш дола доакъош, цох аль-мувалату сугӀра аьле оал. ЗӀамагӀа долаш дола мувалатех дакъаш, дакъа да из. Из бахьан долаш из хӀама бусалба саго кхетаде деза, довза деза цунна из, хӀана аьлча дий хьона, белхаш довза ца довзар бусалба сага тахан латтача заманга хӀаьта дий хьона бехказло яц, довза дезаш дола белхаш да ераш, дин Ӏомадеш волча бусалба сага. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.